Oi, Jin, awak ko project band. Nah, ado urang. Taragak jo kampuang. Lah lamo lo nak pulang ka lauik. Oi, sia lo nak mangecek mo. Indak ado tu doh. Ambo sampai kini, sampai detik ini ko, ambo masih manjabat. Leh, lah tuka cigak jo baruak. Iyo. Kalau mungkin si Gogo. Yo terjun juo awak jadi anak band yo, boh. Tapi, sia lah vokalisnyo, yo? Si Doyok. Kalau mungkin si Doyok. Sia yo? Aduh, ha. Ditangkok lah nyo, cik tu. Mungkin semua bilang cinta, tapi bagiku tak pernah ada. Mungkin semua bilang suka. Lai jadi manusio jo paja tu, eh. Tadi caliak lu. Kau mengapa? Karena cinta itu bikin gila. Hey, are you botol? Ndak usah pakai bahasa Inggris, Bang. Hah? Pakai bahasa awak sajolah. Urang lah tahu awak urang Minang. Urang Minang? Iyo. Ais. Mangaji ni siko. Nah, ado urang. Taragak jo kampuang. Lah lamo lo nak pulang ka lauik. Salamo ambo tingga di Karambia Tigo Cubadak Tigo ko, sakali ko lah urang mamanggia ambo abang. Yo lah paja, ndak kenal jo ambo. Nyo mode ko je nah. To the point sajo lah ambo nah. Ambo kini mancari vokalis untuak jadi vokalis band. Lai bisa Jin jadi gitaris tu? Baa tadi, Bang? Abang cari vokalis? Tu Bang suruah lo ambo main gitar. Paniang ambo ini, Bang. Yang ma sabana ko? Ya, Jin kan ndak bisa gitar, kan? Vokalis bisa. Vokal bisa, kan? Alah, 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 alah. Oi, Jin, awak ko project band. Ambo ko ndak sopir ko doh. Pindah, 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 pindah ko kah? Iyo, sabalah, Bang. Biaso naiak sampan di lauik tu di balakang. Indak tahu Jin jo ambo lai doh. Baa kok baabangan ambo? Bukan ndak tahu. Ambo dapek kaba dari kadai-kadai, ambo duduak-duduak di kadai kopi. Abang tu alah indak RT lai, alah turun kabanyo. Makonyo ambo ndak talok ambo RT lai, beko abang tasingguang, takuik ambo dikatokan manyindir gitu kan. Makonyo ambo imbau sajo abang. Oi, sia lo nak mangecek model tu, ndak ado tu doh. Ambo sampai kini, sampai detik kini ko, ambo masih manjabat jadi RT di Karambia Tigo, Cubadak Tigo, di Cubadak Tigo, Karambia Tigo. Ah, tu ambo ngecek tu, ambo masih RT sampai kini. Maso iyo, Bang? Abih ko ambo caliak SK ambo, sia nan talok di nagari tu yang manurunan ambo. Iyo. Ambo dabi ko. Ambo iyo ilo ragu, soalnyo ndak ciek duo kadai nan bacarito tantang abang tu. Itu isu tu nyo, isu. Ambo sampai kini masih manjabat jadi RT. Masih ya, Bang, ya? Masih. Jan abang je, Pak RT. Siap, T. Ah, tu ah. RT ya. Jadi, jan bapanggia abang lai, beko mudo lo ambo. Jadi, T. Ndak, berarti ko alah valid info, Bang, ya? Ambo masih tetap RT. Ah. Tu, pi lancar lah, mana? Lancar lah nyo. Ah, lain mode biaso yo, ambo yo. Iyo, iyo, Tanang ajo lah, Jin. Iyo, jadi berarti kan lah dapek klarifikasi langsung. Ah, tu ah. Ah, kini yang itu lah clear. Ah, kito lanjut jalan. Jadi, T. Siap. Jadi, kama awak kini lai ko, Teh? Kini ko kito turuik baliak. Ya. Ah, siapo tahu kan, di situ ado lo Bang Ucok. Ah, jadi kito duduakan jaleh, duduak tagak. Ben awak ko kini. Oh, di apo ko nyo biaso duduak ko mah? Ah, iyo tu. Di tampek, anu ko, ah, iyo tu. Ah, kini kito turuik inyo, awak jalan, baa duduak tagak ben itu. Ah, tapi, Din ka jadi vokalis kito. Ah, jadi, jadi, jadi. Ko bacando apo kini ko basambuik, gayuang basambuik. Ah, tu nyo tu nampak. Ah, tu nyo, ko motor. Ah, ado siapo langsuang? Ado Bang Ucok langsuang. Iyo, iyo, iyo. Ah, masuak mah. Siap, siap, siap. Ah, langsuang, ado, jalan duduak tagak. Ndak buliah imbau bang lai. Jan RT. Lah, awak kito lah sampai lah, kito turun lai. Siap, Bang RT. Eh? RT. Ah, lah. Ini elok-elok lah tagiliang beko. Ado caro. Laptop model baru mangetik di ateh. Caliak ka bawah. Baliak duit yo. Oi, Jin. Di ma dapek kacang ko? Anu urang lewat tadi mah. Ko bali? Ciek sajo. Ndak bagi ambo doh. Nan RT sia situ, nan mantraktir kito. Eh, mande, ciek. Lah kayo perai yo rulai. Paniang ni tadi. Ma, Teh? Oi. Jin, indak itu bajie doh. Tu doh. Tu yang masih laptop. Tu nah. Indak iko si bajie doh. Lai nampak? My friend. Alah, lah, lah. My friend, buddy. Yo, yo, check it up, yo. Deh. Den sadang nak narimo job kini ko doh. Band den bubar. Ko samajak kanai pecat ko. Segeh kini nak teh. TV balipek. Oi! Bah. Ah, salah, Mak. Iko gaya baru. Oh. Maha bali yo. Layar di bawah untuk mangetik di ateh. Canggih lah, ya. Itu mah, ndak, alah, Mak, iko lah simpan rusak ko. Payah, Mak, mambaok urang ndak mangarati ko, payah, Mak. Segeh kini, teh. Ndak ado nambah tu lah pangana. Jadi kini manga? Manga kini? Manga ko ah. Ado ka pai ah. Ado manggung lo ah. Ado manggung jo Pina Pandu, Pandu Sina. Run. Ndak model itu doh, Badia. Tapi Badia nio main band nio. Kalau gitaris, alah doh, itulah makanan ambo tu mah. Badia tahu yo kan. Itulah kapandaian ambo. Ah, kuah. Ambo baok vokalis, Jin Boto, dari tangah lauik tadi ambo panciang mah. Dapek. Ndak nampak? Mangkilek kan niang. Ko suaro ah. Ha. Baa kiro Badia tu. Deh, batuka cigak jo baruak. Action. Kau lihat ke mana? Kau lihat ke kamera. Lihat RT. Ndak ada ya kamera. Oh, ulang lah. Sorry, sorry, sorry. Action. Tu nyo.